Sultan ĉu jen mi vodie via dio kaj hodiaŭ nokte mi volas priparoli du aferojn. Unue mi volas prezenti al vi filmeton kiun Kaja sendis al mi antaŭ eble 30 minutoj kaj mi jam spektis la nuajn 15 sekundojn de la filmeto kaj ĝi estas ege amuza kaj kompreneble mi pensis mi devas prezenti ĝin al miaj spektantoj ĉar ili volas vidi amuzajn aferojn pensas kaj kompreneble mi tre baldaŭ prezentos tion sed due Mi volas prezenti al vi retejon kiun mi trovis en Esperantujo lastatempe kaj mi pensas ke ĝi estos bonega ilo por homoj kiuj volas traduki videoludojn Esperanten. Do, unue, la filmeto. Do, la filmeto estas nomata Politika Reklamo kaj mi supozas ke ĝi estas Politika Reklamo? Eble? Mi ne scias. Ĉu permesite? Mi jam spektis tiun parton. Forta prezidento, forta lando. Kiel al Ukrainio estas bezonata forta prezidento. Kiel estas vulkanoj malantaŭ li? Kiu povas ludi per muskoloj. Kiel fek? Prezidento. Por kiu ne ekzistas bariloj. Bone, mi pensas. Oh, li estas ĉi tie por savi la maljunulo. Mi supozas, ke ne. En Ukrainio loĝos nur fortikaj kaj sanaj uloj. Kiel fek okazos? Minimuma salajro kreskos trifoje. Oh, bonege! Ni ĉiuj volas tion, ĉu ne? Eĉ kvarfoje. Oh, eĉ pli bone, des pli bone! Forta prezidento, forta lando. Oh, rigardu la brakojn de tiu viro sur la benko. Estas tiel grandaj. Kaj kio signifas tiu numero? Look, Lenny, I gotta know. What do the numbers mean? Do mi supozas, ke tio estas ĉio. Mi tute ne scias kio okazas en tiu filmeto, sed kompreneble ĝi temas pri Ukraino kaj mi supozas ke pri la politika situacio tie, ĉar vere en Aŭstralio ni ne scias tiom multe pri la situacio en Ukraino, ĉar kompreneble ni aŭdis en la amaskomunikiloj ke Rusio invadis Ukrainon kaj ili batalis kaj tiel plu, sed vere Mi ne scias, ĉar ni aŭdis novaĵon de Rusio, de okcidentaj landoj, kaj kompreneble tiam mi aŭdas novaĵon de Ukraino mem, de esperantistoj kiuj loĝas en la okcidenta parto kaj esperantistoj kiuj loĝas en la nun rusa parto, la suda insulo, mi forgesas la nomon pri ĝi. Sed vere mi ne scias, do se estas ukrainaj spektantoj, eble vi povas komenti sube kaj diri al mi io mette per la situazio che vi loggias in Ucraino, cioè fatte tio interessos min, se mi ne volas causi militon en mia commentaio, cioè fatte tio estas malgranda, ne malgranda, di fatte estas granda problema por rusai kaj ukrainai esperantistoi lasta tempe, cioè ili multe batalis pri kio okazis tie en la orienta parto de Ukraino, sed mi ne estas ĉi tie por diskuti politikajn aferojn, ĉar mi amas ĉiujn el miaj gefratoj, sed nun mi volas prezenti al vi novan retejon, kiun mi trovis lastatempe en Esperantujo. La retejo estas nomata... Atendu momenton, mi devas retrovi ĝin. Ĝi estas nomata... drakoj.xo.net. Kaj fakte, mi trovis ĉi tiun retejon per la Esperanta novaĵservo sezonoj.ru. Mi pensas, ke estas tio, sed mi metos ĉiujn ligilojn sube en mia priskribo, kaj por tiuj, kiuj neniam aŭdis pri tiu novaĵservo, ĝi simple estas retejo kiu estas simila al Libera Folio, sed kompreneble ĝi estas gastigata en Rusio, sed fakte ĝi ne estas tiel sama fama kaj mi ne scias kiel, ĉar ĝi estas bonega retejo, aŭ almenaŭ ĝi ne estas tiel fama al mi, ĉar mi nur aŭdis pri ĝi post kelkaj jaroj
kiam mi unue esperantistiĝis. Do, nun mi volas prezenti al vi la retejon. Do, ĝi kompreneble temas pri la tabulludo Pathfinder, kaj mi ne ludas tabulludojn, ĉar mi vere ne ŝatas ilin tiom multe, sed estas unu parto de la retejo, kiu mi vere volas prezenti al vi, kaj ĝi estas kompreneble la votaro. Kaj la votaro por ĉi tiu retejo estas ege impona. Rigardu kiom da vortoj estas jam tradukitaj en la vortaro. Kaj ĉiuj el vortoj fakte temas pri videoludaj temoj, do kompreneble tio estos bonega ilo por helpi vin ĉiuj ĉiujn traduki videoludojn Esperanten. Do mi simple volas prezenti tion al vi. Mi jam rigardis ĝin iomete kaj preskaŭ ĉiuj el vortoj estas bone elektitaj, sed estas kelkaj elektoj kiuj estas dubaj. Ekzemple ili uzis la vorton goblino por la angla goblin kaj la germana, mi supozas goblin, ĉar mi ne parolas la germanan. Sed mi ne scias pri tio, ĉar mi supozas, ke ili simple elektis la internacian formon, sed jam ekzistas Esperanta vorto por goblin en Esperanto, kaj tio estas koboldo. Kai estas alia problemo, ĉar ekzemple en la mondo de militarto, la videoludo, oni havas, ne oni, sed en la videoludo mem estas goblins kaj ankaŭ estas kobolds. Mi forgesis kiel diri ĝin angle. Do kompreneble tiuj du vortoj simple tradukiĝas al Esperanto kiel koboldo. Do mi supozas, ke estas kialo por havi apartan voton por goblino, sed mi ne scias. Mi simple volas prezenti tion al vi, ĉar kompreneble estas kelkaj libere elektitaj vortoj, kaj tio estas ĉio. Mi simple volas prezenti ĉi tiun retejon al vi, ĉiuj, ĉar ofte homoj diris al mi, kiel mi tradukas tiun videoludan terminon kaj tion kaj tion kaj kompreneble mi devas multe pripensi ĝin kaj diskuti kun aliaj videoludistoj kaj tio plu. Sed jes, estas bonega retejo, uzu ĝin kaj tio plu. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin en la veronta filmo. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas laŭ beleco: Alexander Tollefsen, Koltarm, Tommy Linsley, Shayne, Sarah SC, Slava, Shklyaev, Robert Nielsen, Lupe, Jzknuckles, kaj João, Figueira. Kaj se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen kaj havu pli da feko, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.